Tini June talni 4 salmari kwrak salo Khowai 12 Ramchandra Ghat ni bising khopjak Mare Haduk ADC village o IPFT yakarwi 121 voter Tipra Mothani bana romwi join khlaikha Tipra Motha bai samung tangna hinwi. Leader Sumit Debbarmani twi dulmung bai phaidi chwng mangpili rok kisa nailaiano. Pal khe chwng swnam laina bagwi chini joto kha kaham lukurok tini bubagrani khorangno yachakha. Aboni bagwi ang joto phainai chini kha kaham lukurokno ang belai belai kheno hambai. Total tini 121 voters tini chini bubagrano logi rina bagwi phaijak. Aboni bagwi ang belai belai kheno chwng chini amchaini joto leaders no, Tipra Mothani joto leaders no belai kheno hambai ma rwo, tang hinkhe chwng agi bo kok rwmani tongo, chwng thansa khai se chwng pal khai chwng sal nuklainai hinwi. Aboni bagwi tini chwng election paimani yagulo bo chwng chini joto lukurokno thansa kha baksa kok baksa khai chwng bwskango agulaina bagwi chwng phaidi tabukbo jora tongkhu chwng thansa wngnani hinwi kok rwui chwng joto lukurokno chwng bwskango thansa khai choba ongkhornani bagwi chwng tiyar. Chini bwskango chini bubagra Greater Tiprano samna bagwi joto lukurokno nangjago eba nangwi tongo chwng, kene khe kotor chikon hinlaiwi, party juda khai hinlaiwi, dormo juda khai hinlaiwi, chwng kok banglaiwi, chwng joto pal khlai chwng sal nunglaina bagwi tini o jorano chini lukurok chwngno rwmani bagwi haino hai teisa jotono chwng kha kaham bai lamsogo. Hambai.